Hai semuanya. Apa itu? Wah, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan banyak sekali mainan ya. Wah, ini keren sekali teman-teman. Lihat, ada mobil truk molen, mobil dump truk pasir juga, dan ada eskavator juga teman-teman. Wah, lihat di atasnya. Wah, ada para binatang di sini teman-teman. Wah, ini keren sekali teman-teman. Dan lihat teman, di sini ada seekor rusa. Wah, lihat ada singa juga. Mantul. Dan lihat, wah, ada angsa teman-teman. Ayo kita kumpulkan di sini dulu. Wah, lihat. Kira-kira mobil dump truk ini mengangkut apa teman-teman? Langsung kita bongkar muatannya ya. Wah, ada sesuatu teman-teman. Wadidaw, lihat. Ini sebuah mobil dump truk pasir berwarna kuning. Mantul. Ayo, langsung kita bongkar lagi. Wah, lihat. Kita menemukan sebuah mobil truk sampah. Langsung kita bongkar lagi ya teman-teman. Wow, ini mobil truk tangki Pertamina. Langsung kita bersihkan ya. Wah, ini sangat kotor teman-teman. Ayo, langsung kita bersihkan ya. Kita cuci sampai menjadi bersih ya. Wah, lihat teman, ini sangat besar sekali. Ini digunakan untuk mengangkut pasir. Kita kumpulkan ya. Wah, lihat, di sini ada sebuah mobil truk molen juga. Mantul. Ini sangat keren teman, dan lihat kepalanya bisa damping seperti ini. Wah, keren sekali. Ayo, langsung kita kumpulkan di sini dulu. Wah, ini sangat seru. Dan lihat, wow, di sini ada sebuah beko eskavator besar ya. Wah, keren. Ini berwarna kuning. Ini digunakan untuk menggali pasir dan menggali tanah. Kita kumpulkan di sini ya. Wah, seru sekali. Ayo, kita lanjutkan mencari mainan lagi ya. Wah, lihat teman-teman. Di sini sepertinya ada banyak sekali mainan. Wah, lihat, tapi penuh dengan lumpur. Wah, ada seekor angsa di sini. Mantul, kita kumpulkan. Dan sekarang, ayo kita lihat teman-teman. Kira-kira di sini ada mainan apa ya? Wah, sangat kotor sekali. Ayo, langsung kita bersihkan ya. Wadidaw, lihat. Kita menemukan sebuah mobil keren. Mantul. Dan ini berwarna merah. Dan ini apa ya teman-teman? Wah, sepertinya ini besar sekali. Wadidaw, lihat. Kita menemukan sebuah mobil truk molen atau mobil truk pengaduk beton ya. Mantul. Ini berwarna hijau kombinasi biru. Ini digunakan untuk mengaduk beton. Kita kumpulkan ya. Wah, dan ada lagi tidak ya teman-teman? Sepertinya di sini ada lagi. Wow, lihat, berwarna merah. Wah, ternyata kita menemukan sebuah mobil balap atau mobil Ferrari. Mantul. Dan lihat teman-teman, hari ini kita mendapatkan banyak sekali mainan ya. Wah, ini sangat seru dan sangat menyenangkan sekali. Ayo kita kumpulkan dan kita bawa pulang ya.